Доккха топ санна Дала дукха метте хьалаваккха. Дала мохь тухуш, иле ду. Закъалтан со дӀалойш ба. ХӀинца вай доьхуш со меттиг йийцал вай. Чхьоран хи дохчий, хӀаъ. ХӀокхуш машинаш лела ма лелла. ХӀаъ. Ставрополера, Казахстанера баьхкира. ХӀаъ. Саратовра. ХӀара хи мийлан вуй и воккха стаг ахь соь вийцина? Ас бохуш верг? ХӀаъ. Эр ву. Вуй? Эр ву, хӀара хи мийлан ву. Кхин цхьа ма, кхин цхьа движение юьйцу аса. ХӀаъ. Толстой юьртара. Накъост вевзаш, накъост даим и шен нана едийна лелаш вара и. ХӀаъ. Москва кхоьхьуш. Почкаш чохь тӀулгаш бу бохура цхьаьна. Операци я, сахар долуш, короче, там с операци я, виц йоцуш, так, определённый хенахь догӀун Москва больнице дӀа а кхоьхьуш, иштта лелаш вара и. ТӀаккха в 17-м году это было. Короче, догӀу аренда цхьаьна кхеттачу хенахь аса. Иштта хӀара хи дийцина дара цуьнан. Цул тӀаьхьа каждый год хӀокху догӀун ван вогуш догӀун и хи кхоьхьуш. Ӏаш ву иза. И операции, всё, забыли про операции. Хаза. Дика ю боху цо шен нана хи муьлш. Да. Вроде вали елча. Иштта дарбан. ДӀакхоьхьуш ду Москва, ау. Боху. ХӀун карайо хьуна, да? Аьрг бац? Аьрг бац. А, мел меда а ду. Хан юкъа церан юй? Мел дукха а ду. СагӀа хийла хьан уьш. Ремонт яйтина ма яра цо хӀокхунна, ярий? О, ма йоккха ас хин гӀо. Кхин гена ваха вези? ХӀокху торхи чу гӀур хьадогӀуш ду боху. Хьайоссаш ву хьо? Хьажийта хьайоссаш ву. Ана, цо и хьайоссаш лайфи. Ма дика хир дара и цигара. Цигара мел дика хир дара. Оцу догӀуш дац. А? Оцу догӀуш дац. Хьан доладелла? Ана, торха. Ой. Дохкун доцу, тӀулг юкъера хьадар. А, цигаш хьала муха дацар вай. Гуш ю, оккха тӀе ма ялахьа. Хаза догӀуш, хӀокхуза а бирой йоьллина. Раиса, муха хета хьуна лаьмнаш? А? А. Дера ду, дег шовдуш ду хьуна. Тахана тхо долчу хьошалгӀахь ю Садаева Раиса. Раиса, хьо марша вогӀийла. Сан мерза а вайладаш, йийсаре йигна, мел меларх ца Ӏеба хьан хаза шовданаш. Юха а уьш буьйлуш сатийсам лахкана, лаамо товжа вон лаьмнашка со. Сатуьйсуш вайладаш коьртехь язъелча, сан юьрта вогӀу со. Сатийсам лахкана, юха а уьш буьйлуш ламанийн шовданаш, мел хьежарх ца Ӏеба цу ламанийн баххьашкахь. Ашару, хазийши.